צוויי מאל מסייעתא דשמיא די אכטע פרק, דף קג עמוד ב', די משנה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברבי חנא זכריה עליו השלום, דערמאן די חודש סליחות מנצח רבי יורי עקסטין, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת באבוב רב זכרונו לברכה, רבינו שלמה בן רבינו בן ציון עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, כל הבשר, אלע סארט פליישן, סיי פון א בהמה, סיי פון א חיה, סיי פון א פייגל, חולין, הקדש, נישט קיין חילוק, איז א הלכה, אסור לבשל בחלב, טאר מען נישט קאכן צוזאמען מיט מילך, די exception to the rule איז, חוץ מבשר דגים וחגבים, חוץ פון פיש און היישעריקן, וואס איז נישט considered צו זיין פלייש, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם, so עס איז נישט אסור נישט מדאורייתא נישט מדרבנן, no issue whatsoever. אבער ואסור להעלות עם גבינה, מען טאר נישט ארויפלייגן די official פליישן מיט טשיז אדער אנדערע מאכלי חלב על השולחן, און רשי ברענגט די טעם, די reason עס ארויפצולייגן אויפן טיש איז, כ'האב מורא גייסט נישט by mistake אויסמישן גייסט עסן צוזאמען אדער זיי גייען זיך touch ן און ס'וועט איינזאפן איינס צום צווייטן, און ממילא חוץ מבשר דגים וחגבים again ווייל ס'האט נישט קיין דין פון פלייש איז נישט קיין פראבלעם צו זיין אויפן טיש. קד עמוד א', הנודר מן הבשר איינער וואס מאכט א נדר אז ער גייט נישט עסן אלע סארטן פלייש, since בשר דגים און חגבים זענען נישט קיין פלייש, מותר בבשר דגים וחגבים they're not included, און ביי נדרים גייט מען הלוך אחר לשון בני אדם, און קיינער רופט נישט קיין פיש פלייש און ממילא it's not included אין די איסור. ווייל די גמרא איז מדייק פון די לשון המשנה. די משנה שטייט אלע מיני בשר זענען אסור בשר בחלב חוץ פון פיש און פלייש. איז לכאורה קען מען מדייק זיין הא עוף, אבער פלייש פון א פייגל וואס איז נענטער צו פלייש פון א בהמה, it's closer צו די פליישיגע department ווי דגים וחגבים, אסור מדאורייתא איז אסור equally מדאורייתא אזוי ווי פלייש פון א בהמה. און רשי זאגט, די גמרא האט פארשטאנען אז די איסור וואס די משנה רעדט, it's across the board, אויף עוף אויכעט, אויב אזוי מסתמא איז די זעלבע איסור ווי בהמה, איז עס אויך א איסור דאורייתא. זאגט די גמרא כמאן, די שיטה אז עוף זאל זיין אסור מדאורייתא, כמאן ווי וועמען גייט עס? לכאורה דלא כרבי עקיבא, ס'קען נישט שטימען אזוי ווי רבי עקיבא, דאי רבי עקיבא, אויב ס'גייט יא אזוי ווי רבי עקיבא, האמר רבי עקיבא זאגט, דף קי"ג עמוד א' זאגט ער אז די איסור פון פלייש חיה ווי עוף מיט מילך איז אינו מן התורה, נישט מן התורה. so קען זיין, קען לכאורה די חלק לויט וויאזוי מ'האט פארשטאנען קען נישט שטימען מיט רבי עקיבא. אבער אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט די ענד פון די משנה, דארט איז משמע אז ס'גייט יא אזוי ווי רבי עקיבא. עס האט מען געלערנט הנודר מן הבשר, איינער מאכט א נדר גייט נישט האבן פון פלייש, איז מותר בבשר דגים וחגבים, מעג מען מיט פיש און היישעריקן מעג מען יא. הא עוף איז משמע איז אסור. פרייט ווייל די נדרים גייט מען אחר לשון בני אדם איז משמע די משנה רעדט זיך דווקא וועגן דגים וחגבים דאס הייסט נישט קיין פלייש. אבער פייגל, chicken, וואלט געווען considered פלייש און דער וואס אסר'ט זיך פון פלייש וואלט included אין דעם די איסור פון chicken. דאס אתאן לרבי עקיבא קומט יא אזוי ווי רבי עקיבא, דאמר וואס רבי עקיבא זאגט כל מילי דמימלך עליה שליח, יעדע זאך ווען דו שיקסט איינער זאל גיין צו די סופערמארקעט פאר דיר און די שיקער, דער וואס האט געשיקט די מענטש, נוצט א general לשון, און ס'יעצט דא א שאלה ביי די שליח לגבי א certain זאך, מן הסתם איז עס נישט included, אבער טאמער ער טרעפט אויך נישט וואס דער משלח האט אים געבעטן צו ברענגען, גייט אים צוריק גיין פרעגן טאמער אפשר האסטו דאס געמיינט אויכעט, is this good enough, בר מיניה הוא, דאס איז פון די מין וואס ער האט אים געשיקט, ממילא גייט אים פרעגן is this good enough, so לגבי אונזערע שאלה, ער שיקט אים קויפן פלייש, און מסתמא מיינט ער נישט, by default האט ער נישט געמיינט קיין chicken, אבער דער שליח גייט צוריק קומען אויב ס'איז נישטא קיין בהמה פלייש איז chicken good enough, דאס מיינט אז chicken איז somewhat אין די family of פלייש. רשי גייט אריין א לאנגע אריכות ביי די משנה אין נדרים און זאגט, לאמיר זאגן איינער שיקט א שליח צו קויפן פלייש, פארשטייט יעדער איינער ער גייט צוריק קומען און זאגן אז די butcher store איז פארמאכט, you want a Danish? גייט יעדער איינער, it's okay, it's a legitimate question, אבער ס'איז זיכער אז Danish איז נישט included אין פלייש. נו, היות האסט נישט געטראפן קיין עסן, איך וויל נישט זאלסט פאסטן פאר דריי טעג אין א row, ממילא האב איך גע offer ט א Danish. און ממילא פרעגט ער עפעס א זאך וואס איז אינגאנצן אנדערש. now, דאס איז change ט נישט די definition פון פלייש. ער האט געבעטן פאר פלייש, ס'איז נישטא קיין פלייש, ממילא there is nothing else, די butcher פארמאכט, פרעגט אים וועגן א Danish. מה שאין כן אויב ער שיקט אים צו קויפן פלייש, און ער זעט ס'איז נישטא קיין בקר, ס'איז נישטא קיין steaks, ס'איז אבער יא דא chicken, ווען ער גייט צוריקקומען צו די בעל הבית און גייט גייט ער רעדן מיט אים, די איינציגסטע פלייש וואס איך האב געטראפן was chicken, do you want that or not? אבער די Danish גייט זאגן די איינציגסטע פלייש וואס איך האב געפונען איז געווען א Danish. זעהן מיר אז בשר עוף איז included אין פלייש, נישט עפעס אנדערש. און די זעלבע זאך מיט דגים און חגבים, דגים, פיש און היישעריקן, גייט ער נישט זאגן די איינציגסטע פלייש וואס איך האב געטראפן איז פיש. ער גייט זאגן איך האב נישט געטראפן קיין פליש do you want, איך האב נישט געטראפן קיין פלייש do you want fish, אבער זעהן מיר אז בשר עוף איז included אין פלייש, נישט פיש. זאגט ער, ווי זעהט מען די יסוד? יא, means אליינס אז ס'איז א connection. ער זאגט א פאקט אז אונז רופט מען עס בשר עוף shows that there is a connection. יאסי באטניק האט צוגעטראפן צו דיר. ס'איז פליישיג דאס איז שוין נאכדעם וואס אונז ווייסן שוין די הלכה. די פאקט אז מ'רופט עס בשר עוף איז a little closer. יא, ניין, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת נדרים, הנודר מן הירק, איינער אסר'ט אויף זיך ער גייט נישט עסן קיין vegetables, איז מותר בדלועין מעג ער עסן melons ווייל ס'איז נישט included אין ירק. אדער ווייל, די ר"ן אין נדרים ברענגט צוויי reasons פארוואס ס'איז נישט included אין ירק, אדער ווייל דלועין איז נישט קיין vegetable ס'איז א פירה, אדער ווייל ירק עסט מען רויערהייט, right? א pepper צו א carrot עסט מען אזוי ווי ס'איז, melons קען מען נישט עסן, וואס וואלט געווען included melon squash און די סארט זאכן דארף מען קאכן פארדעם ממילא it's not included. ורבי עקיבא אוסר רבי עקיבא זאגט ניין דלועין are still included ס'איז גענוג considered א ירק אז ס'זאל זיין אסור וועגן זיין נדר. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט לרבי עקיבא לא אומר אדם לשליחו קח לנו ירק ער בעט זיין שליח זיין גבאי קויף גיי קויף vegetables אויב ער טרעפט נישט קיין vegetables ער גייט נאר טרעפן דלועין הוא אומר זאגט ער לא מצאתי אלא דלועין I only found דלועין זאל איך עס קויפן אדער נישט אבער די פאקט אז ער האט נישט on his own געגאנגען און געקויפט דלועין ער זאל אים קומען פרעגן מוז זיין אז ס'איז נישט included אין ירק ווייל טאמער יא וואלט ער נישט געפרעגט. אמר להם האט רבי עקיבא צוריק געענטפערט, פונקט פארקערט, כן הדבר, ביסט טאקע גערעכט, אזוי גייט טאקע דער שליח טון, but from his words alone, פון דעם משל אליינס גייט ער ברענגען א ראיה צו מיינע ווערטער. דווקא לגבי דלועין גייט ער פרעגן, do you want a melon or not? אבער ער גייט נישט פרעגן וועגן בונדלעך, בונדלעך גייט אים נישט איינפאלן אז אנשטאטס vegetables גייט ער ברענגען בונדלעך. כלום אומר לא מצאתי אלא קטניות? זיכער נישט. דאס מיינט אז בונדלעך איז very far off, but דלועין איז somewhat connected. It's still connected, וואס איז די חילוק? אלא שדלועין בכלל ירק, און ממילא גייט ער פרעגן דו ווילסט האבן melons? ואין קטניות בכלל ירק, אבער זעה איך לויט רבי עקיבא, יעדע זאך וואס מען פרעגט פון די שליחות איז considered א חלק פון די שליחות, so from די give and take צווישן רבי עקיבא און די חכמים קומט אויס, די הלכה פון די סיפא פון די משנה אז איינער וואס אסר'ט זיך פון פלייש איז אסור ביי chicken, שטימט נאר לויט רבי עקיבא, ער האלט ער גייט פרעגן ס'איז נישטא קיין steak, do you want chicken? אויב אזוי, היות דער שליח גייט פרעגן די בעל הבית טאמער וויל chicken, איז עס included אין פלייש און נישט לויט די חכמים וואס האלטן אז טאמער דארף איך פרעגן איז שוין א ראיה עס איז נישט included אין די שליחות. די רישא איז געשטאנען אז ס'שטימט נישט אזוי ווי רבי עקיבא, די רישא קען נאר שטימען לויט די חכמים, so רישא רבנן וסיפא רבי עקיבא, כ'האב בשעת הדחק ווען מ'האט נישט קיין ברירה זאגט מען יא, רישא רבנן סיפא רבי עקיבא, אבער מ'האט א בעסערע תירוץ איז זיכער בעסער צו ענטפערן די אנדערע תירוץ. אמר רב יוסף, רבי, ס'איז נישט רבי עקיבא, ס'איז נישט די חכמים, ס'איז רבי, ונסיב לה אליבא דתנאי, רבי picked and choose ווען ער האט געשריבן די פסק פון די משנה, האט ער גענומען א חלק אזוי ווי רבי עקיבא און א חלק אזוי ווי די חכמים. בנדרים וואס דאס איז די דין פון די סיפא, סבר לה כרבי עקיבא אז עוף איז included אין די קעפל פון פלייש. יא מען פרעגט ביי חתונה אין ארץ ישראל מען דארף זיך צוגרייטן צו יאסי שמחה, בשר עוף, בקר עוף, זאגט דער אמעריקאנער לא משנה הסדר, right? נישט קיין חילוק ווייל זיי ווילן די געסט ביידע we're good. אבער מילא דאס גייט אזוי ווי רבי עקיבא, אבער בשר בחלב, די ערשטע, די רישא פון די משנה סבר לה כרבנן אז עוף איז א איסור דאורייתא, און ס'טאקע נישט אזוי ווי רבי עקיבא. רב אשי אמר א אנדערע תירוץ, ניין, כולה רבי עקיבא, די גאנצע משנה קומט אזוי ווי רבי עקיבא. די סיפא שטימט פשוט אזוי ווי רבי עקיבא, דארף מען נישט פארענטפערן. די רישא והכי קאמר זאגט ער אזוי, כל הבשר אסור לבשל בחלב, די law איז מ'גייט עס נישט, מ'קען נישט עסן קיין פלייש מיט מילך. און טייל פון זיי מהן מדברי תורה, טייל פון זיי א בשר בהמה איז א איסור דאורייתא, מהן דברי סופרים, טייל זענען נאר מיט די פון די חכמים. חוץ מבשר דגים וחגבים שאינם לא מדברי תורה ולא מדברי סופרים נאר ס'איז מותר לכתחילה, ס'קומט אויס די גאנצע משנה including די רישא קומט אויך אזוי ווי רבי עקיבא אז בשר עוף בחלב איז נישט מן התורה. ס'איז אזוי ווי ווען מ'טוט פארשידענע עבירות וואס די פאליס גייט עפעס טון דערוועגן, אמאל גייט מען באקומען א ticket, אמאל גייט מען גיין אין jail, אבער ס'מיינט נישט אז ס'איז מותר. so עוף איז אסור מדרבנן, בקר איז אסור מדאורייתא. קומט אויס פון דעם אז אונזער משנה איז יעדע צד לפעמים איז אמאל מן התורה אמאל מדרבנן, דאס איז בשר ועוף, אבער דגים וחגבים איז בכלל נישט קיין איסור, דגים וחגבים איז מותר לכתחילה צו עסן מיט מילך. now אינטערסאנט, א זייער אינטערסאנטע בית יוסף, די בית יוסף בסימן פ"ז ברענגט א לשון I'm quoting, מכל מקום אין לאכול דגים וחלב מפני הסכנה. זייער אינטערסאנטע לשון, מען טאר נישט עסן פיש מיט פלייש וועגן די סכנה. און די ש"ך שרייבט right away אז ס'איז א פלא. און ער ברענגט א beautiful מליצה, ער שרייבט דנפל טעות לבית יוסף ונתערב לו לבית יוסף בשר בחלב. די ש"ך שרייבט אז ער האט זיך אויסגעמישט, די בית יוסף האט אויסגעמישט בשר בחלב, אין other words, אנשטאט צו שרייבן אז מען טאר נישט עסן פיש מיט פלייש וועגן סכנה, בטעות האט ער געשריבן דגים וחלב. אבער לויט דעם קומט אויס אז ס'נישטא קיין שום פראבלעם צו עסן פיש מיט מילך און ממילא לויט די לויט די לויט די לויט די ש"ך קען מען רואיגערהייט עסן א cream cheese און לאקס no issue whatsoever. אבער. דו גרייטסט זיך צו אין די שיעור מיט דיין טאטע און נאכדעם פרעגסטו מיך קשיות. סטעפאנסקי ווען פרעגט מען אזא קשיא זאגט ער דו האסט געזען די קשיא אין ארטסקרול קוק אין ארטסקרול פאר די תירוץ וואס ווילסטו פון מיר? אבער די פרי מגדים ברענגט היות חמירא סכנתא מאיסורא דארף מען חושש זיין צו די בית יוסף און מחמיר זיין אבער ער מאכט א חילוק ער זאגט אז די גאנצע קפידא איז דווקא ביי פיש מיט מילך אדער טשיז חמאה פיטא איז נישטא קיין סכנה אזוי מאכט א חילוק און ס'דא וואס לייגן צו אז אפילו מיט טשיז און מילך איז עס א פראבלעם נאר ווען מ'קאכט עס צוזאמען אבער נישט ווען ס'איז קאלט. די פרי מגדים פסקי תשובה זאגן אזוי קאלט אייטער wouldn't be a issue, עס זעט אויס ס'איז תלוי אין מנהג, יעדע איינער זאל זיך פירן אזוי ווי זיין טאטעס און זיינע רעביס, ask your rabbis וואס? so די קאמינקער רבי איז געווען א משמש זכרונו לברכה איז געווען א משמש ביים באבובער רב זכרונו לברכה האט ער דערציילט אז די regular breakfast איז געווען אינדערפרי האט דער רב גענומען א ברויט אנגעשמירט מיט פיטא געמאכט אין אזעלכע cubes squares און האט ארויפגעלייגט פיש אדער פון שבת I'm not giving recipes that are advertising to you, איך זאג נישט אז יעדער איינער קען דאס עסן, אדער האט מען ארויפגעלייגט א שטיקעלע געפילטע פיש צו עפעס א white fish, איך ווייס נישט וואס מען האט געגעסן שבת, אדער א שטיקעלע טונא, אבער מען האט אזוי געטון, אזוי האט דער באבובער רב געטון, געגעסן פיטא מיט פיש אויף די ברויט, obviously קאלטע זאכן, נישט קיין הייסע זאכן, ווייל ס'איז נישט געקאכט צוזאמען, זעט אויס ביי אונז האט מען נישט מקפיד געווען אויף דעם, again, יעדער זאל זיך פירן אזוי ווי זיינע רעביס. וואס זאגסטו פון די סקולענער רבי האט געגעסן אפיציעל פיש מיט פיטא? פיש מיט פיטא. וואס? tuna melts. tuna melts? so דאס איז הייס איז אביסל. ס'איז היינטיגע טשיז די וואס מ'לייגט ארויף איז לכאורה fatty, ס'איז American cheese, כ'ווייס נישט אויב עס איז טשיז אפילו, ס'דא אפשר א ingredient פון טשיז, כ'ווייס נישט אויב עס איז considered cheese. ס'איז oil, ס'איז basically oil, right? American cheese מיין איך איז basically oil. יא? ס'איז גוט. פיין, געשטאנען די נעקסטע פאל אין די משנה, ואסור להעלות, מ'טאר נישט ארויפלייגן אלע סארטן פלייש, בשר בהמה, חי ועוף, מיט טשיז אויפן טיש. אמר רב יוסף, שמע מינה, אז קען מען לכאורה מדייק זיין פון די משנה, בשר עוף בחלב אז chicken מיט מילך, דאורייתא איז א איסור דאורייתא, איז נישט ווי אזוי רב אשי האט געוואלט זאגן, אזוי ווי רבי עקיבא אז ס'נאר אסור מדרבנן. פארוואס? ווייל דאי סלקא דעתך אויב עס וועלן זאגן אז די גאנצע איסור איז נאר מדרבנן, אכילה גופא, די גאנצע עסן chicken מיט מילך איז נאר א גזירה מדרבנן מ'זאל נישט צוקומען צו עסן בקר מיט מילך, right? לויט רבי עקיבא. ואנן נגזר על העלאה, מ'גייט זאגן מ'זאל עס אפילו נישט לייגן אויפן טיש אטו אכילה, לכאורה איז עס א גזירה לגזירה, און ממילא that doesn't make sense, מאכט מען נישט קיין גזירות לגזירות, אלא מאי אז ס'שטייט יא ס'איז אסור מוז זיין די איסור איז א דאורייתא, ממילא פאסט צוצולייגן א buffer א איסור דרבנן, לייג עס נישט ארויף אויפן טיש. זאגט די גמרא, מנא תימרא דלא גזרינן גזירה לגזירה, וויאזוי ווייסטו אז מ'זאגט נישט קיין גזירה לגזירה? now, פשוט פשט פארשטייט מען נישט די קשיא. מ'זעט כסדר אין שס, היא גופא גזירה ואנן ניקום ונגזר גזירה לגזירה, ס'איז א זייער common שאלה, ס'איז נישט געווען פשוט פשט די קשיא, נאר וואס דען איז מסביר די גמרא, תוספות איז אזוי מסביר די גמרא אז וויאזוי ווייסטו אז די זאכן זענען so close, in other words, ארויפלייגן אויפן טיש און נכשל ווערן צו עסן וואס איז זייער common, זאל מען נישט גוזר זיין א גזירה לגזירה, ווייל מ'זעט ביי זאכן וואס זענען זייער מסתבר אז ס'גייט געשען אז מ'איז יא גוזר א גזירה לגזירה, כ'וועל דיר געבן א משל, מ'האט גוזר געווען שמנן משום פיתן, פיתן משום יינן, און נאכדעם אלץ חתנות, so ווען זאכן זענען זייער common, וואס? ס'ווערט, ס'איז כמעט זיכער ס'גייט געשען איז עס basically איין גזירה אזוי ווי דו זאגסט, פארוואס? ווייל ס'איז ס'איז ממש כעין חדא גזירה זאגט תוספות, ס'איז ממש אזוי ווי איין גזירה, so ווי זעה איך אז ס'איז אזוי שכיח אז ס'גייט געשען? דתנן, אונז האבן געלערנט פאר מ'גייט ווייטער, so וואס מ'זאגט אז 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 די שאלה פון גמרא איז לגבי העלאה און אכילה ארויפברענגען איז נישט קיין גזירה כלל, ס'איז חדא מילתא אזוי ווי משה האט געזאגט, ס'ליגט אויפן טיש איז כמעט זיכער דו גייסט נכשל ווערן, מן הסתם גייסטו עס עסן וואס איז אויפן טיש, עס ווערט געברענגט אין די היינטיגע פוסקים, even though ס'שטייט אין שולחן ערוך, ווען איינער זעצט זיך אוועק צו א formal סעודה, געדוכט פון די צווייטע ער גייט עפעס ארויסנעמען פון די cabinet, וואלט ער געדארפט אמאליגע צייטן מאכן נאך א ברכה, אבער היינטיגע צייט ווען איינער זעצט זיך אוועק ווען ער וואלט געקענט עסן די refrigerator וואלט ער געגעסן די refrigerator אויך, right? There is no boundaries, ער ווערט הונגעריג ער גייט אריין אין עסן mode און מ'נעמט אלעס פון די shelves, די shelf אליינס מ'נעמט אראפ וואס מ'קען, דארף ער נישט מאכן נאך א ברכה. ווייל דאס איז אפיציעל א קינוח, ס'איז נישט קיין סעודה. ח ח ח ס'איז א חלק פון די סעודה, מ' expect עס. ח so hey, וואס מיט מאנכע פרעגן רבי דוד שמואל. ניין. זעהל א ברכה, א special ברכה. אז די גמרא וויל ברענגען א ראיה אז העלאה און אכילה זענען נישט דבר אחד, און ממילא ווען מען רעדט וועגן א זאך וואס איז נישט אסור נאר מדרבנן, אויב דו ווילסט עפעס צולייגן גייט יא זיין א גזירה לגזירה. ווי זעהן מיר די יסוד? דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, חלות חוץ לארץ, so איז אזוי, ווען מען מאכט א טייג פון מעהל וואס קומט פון ארץ ישראל איז מען מחיוב מפריש צו זיין חלה. א מצוה מן התורה, מען דארף עס געבן פאר די כהן, ברוך השם ס'דא אפאר כהנים דא, זאל וויסן אם ירצה השם משיח וועט קומען, will be giving you stuff אם ירצה השם. דאס הייסט חלה, מען זאגט חלה זי, עס האט א דין ממש אזוי ווי תרומה לגבי אלע הלכות, און ממילא א זר איז אסור מדאורייתא ממש אזוי ווי תרומה, די פסוק זאגט וכל זר לא יאכל קודש, ממש אזוי ווי תרומה, מען טאר נישט עסן קיין חלה, א ישראל טאר נישט עסן קיין חלה, ווייל די פרי די חיוב אפצושיידן חלה פון א טייג וואס האט געוואקסן אין חוץ לארץ, דאס איז נישט קיין מצוה דאורייתא, האלב נאך ניין איז מעריב, און איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה, און ממילא די איסור אכילה פאר א זר איז אויכעט נאר מדרבנן. right? טאמער איז די גאנצע איסור דאורייתא איז די איסור צו געבן צו א זר אויך נאר מדרבנן. so שטייט אין די משנה חלות חוץ לארץ, די מצוה פון חלה אין חוץ לארץ, קד עמוד ב', נאכלת קען מען עסן אפילו עם הזר על השולחן, אפילו עס ליגט דארטן א ישראל זיצט ביים טיש, נישט קיין אישו, מען האט נישט גוזר געווען קען זיין די ישראל גייט עסן ער וועט נכשל ווערן אין חלה, ווייל די גאנצע חלה אין חוץ לארץ איז anyway נאר מדרבנן, אלץ א גזירה ער זאל נישט עסן פון חלה פון ארץ ישראל און ממילא האבן זיי נישט גוזר געווען נאך א buffer zone אז מען זאל נישט עסן מיט א ישראל אויפן טיש. מה שאין כן אין ארץ ישראל אליינס וואס די איסור איז א דאורייתא טאר מען נישט עסן מיט א ישראל חלה ווייל מען האט מורא by mistake דער גייט ארויסגיין פאר מינוט און ער טועם זיין ער וועט וועלן עפעס מיט א dip און ער וועט נעמען א שטיקל חלה פון יענע זייט טיש און ער וועט עס איינטונקען. די גאנצע אכילה אין חוץ לארץ איז נאר אסור מדרבנן, קען זיין מען גייט צוקומען צו חלות ארץ ישראל און ממילא האט מען נישט גוזר געווען נאך א buffer מען זאל נישט זיצן מיט א ישראל. יעצט נאך א קולא וואס טוט זיך אין חוץ לארץ, וניתנת לכל כהן שירצה, מען קען געבן די חלה פון חוץ לארץ אפילו פאר א כהן עם הארץ וואס איז נישט careful צו עסן חלה בטהרה, so אין ארץ ישראל טאר מען עס נישט טון ווייל חזקיהו המלך האט ארויסגעגעבן א פסק, די יושבי ירושלים האט ער געהייסן לתת מנות הכהנים והלוויים, די מתנות וואס מען געבט פאר כהנים ולוויים, למען יחזקו בתורת השם, די goal איז זיי זאלן קענען דינען די אייבערשטער, טון די עבודה, לערנען תורה, האבן חזל ארויסגעלערנט מען געבט נישט קיין מתנות כהונה פאר א כהן עם הארץ, דווקא פאר איינער וואס איז מחזיק אין תורת השם, ער באקומט זיין חלק, איינער וואס איז נישט מחזיק תורת השם, ס'גוט, you doing, ביסטו ביי די שיעור, you do fine, that will qualify you, און ממילא זאגט תוספות אז חלות חוץ לארץ לכתחילה זאל מען נישט געבן פאר א כהן וואס איז נישט קיין עם הארץ. מען זאל עס נישט געבן צו א כהן נאר צו א כהן וואס איז נישט קיין עם הארץ, און ווען מען געבט עס ווען קען מען עס געבן פאר עם הארץ? נאר טאמער עס איז נישטא קיין כהן א תלמיד חכם, אדער אויב די עם הארץ איז א עני קען מען מיקל זיין, אבער בדרך כלל אפילו אין חוץ לארץ try עס צו געבן פאר א כהן א תלמיד חכם, so אבער די קולא איז בשעת הדחק קען מען עס געבן פאר any כהן וואס זאל נאר זיין, אבער על פנים זעהן מיר פון די משנה אז חלות חוץ לארץ קען מען עסן מיט א זר אויפן טיש ווייל מען האט נישט מורא העלאה אטו אכילה. און אולי אביי האט פארהאקט ר' יוסף בשלמא משמע אין חלות חוץ לארץ בארץ, ס'וואלט געווען א גוטע ראיה ווען די תנא לאזט מיך הערן א הלכה אז די היתר אכילה צו עסן מיט א זר חלות חוץ לארץ ווען מ'ברענגט עס אין ארץ ישראל און מ'עסט עס אין ארץ ישראל, דארט אין די עיקול ומגזר איז דא א מקום חושש צו זיין מ'זאל גוזר זיין, משום חלות הארץ א גזירה מ'זאל נישט צוקומען צו עסן חלה פון ארץ ישראל דאורייתא וואס דארט איז די איסור מן התורה. ולא גזרינן, און מען וואלט נישט גוזר געווען צו אסר'ן חוץ לארצ'דיגע חלה אין ארץ ישראל, איכא למשמע מינה וואס קען ברענגען א ראיה אז מען נישט גוזר א גזירה לגזירה אפילו ווען ס'דא א חשש מען גייט עובר זיין אויף א איסור תורה, און ממילא ביי אונזער משנה אויב נישט עסן בשר עוף בחלב וואלט אליינס געווען א איסור דאורייתא וואלט מען נישט גוזר געווען ארויפצוברענגן פלייש פון chicken מיט מיט cheese אז מען זאל צוקומען צו עסן, even though ס'דא א מקום אז קען זיין מען גייט ארויפברענגען פלייש פון א בהמה וועגן דעם מען ברענגט ארויף chicken וועט מען ארויפברענגען פלייש פון א בהמה צו עסן צוזאמען וואס דאס איז שוין א איסור דאורייתא. אבער אלא היות די מדובר דא איז פון חלות חוץ לארץ וואס מען עסט אין חוץ לארץ, אויב אזוי די reason פארוואס מען איז נישט גוזר אויף ארויפברענגען און עסן מיט א זר אויפן טיש משום דליכא למיגזר there is no reason גוזר צו זיין, פארוואס ווייל ס'נישטא קיין שום איסור דאורייתא וואס קען אפשר געשען ווייל גאנץ חלות חוץ לארץ איז anyway נאר א מדרבנן'דיגע זאך. אבל הכא דא אין אונזער משנה די בשר בהמה איז זייער common. ואי שרית ליה לאסוקי עוף וגבינה אויב דו גייסט לאזן עסן chicken מיט cheese ארויפצוברענגען chicken מיט cheese even though כ'האב נישט מורא even though כ'גיי נישט גוזר זיין אויף בשר עוף אליינס מיט cheese אלץ עסן ווייל מ'האט נישט גוזר געווען אויף חלות חוץ לארץ און חוץ לארץ אבער מ'דארף אבער חושש זיין קען זיין אז צוקומען אסור לאסוקי בשר וגבינה זעסט מ'ברענגט ארויף chicken אפשר וועט מען ארויפברענגן steak אויכעט און מיכל בשר בחלב דאורייתא דאס איז שוין א שאלה פון אורייתא און ממילא האסטו שוין נישט קיין ראיה פון די משנה פון חלה האט מען נישט גוזר ביי א פאל אזא סארט פאל ווייל דארט איז בכלל נישטא קיין חשש פון צוקומען צו א איסור דאורייתא ס'איז נישט שייך צו צוקומען צו א איסור דאורייתא דא קענסטו זייער easily צוקומען צו א איסור דאורייתא. אויב אזוי האסטו שוין נישט קיין ראיה פון אונזער אז אונזער משנה האלט בשר עוף בחלב איז א דאורייתא, ווייל די reason פארוואס מען אסר'ט דא איז נישט ווייל דו גייסט עסן די עוף מיט cheese, כ'האב מורא דו גייסט צוקומען ארויסצוברענגען א בהמה פון מיט cheese און דאס וועט שוין זיין א איסור דאורייתא. קומט אויס אביי האלט אזוי ווי רב אשי אז עסן chicken מיט מילך איז נאר א איסור דרבנן, און מיט דעם אלעם האט מען גע'אסר'ט לייג עס נישט ארויף אויפן טיש אטו אכילה ווייל ס'איז זייער common איינמאל מען לייגט עס ארויף דו קענסט צוקומען easily די slope. צוצוקומען צו א איסור דאורייתא, בשר בהמה מיט מילך איז זייער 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 easy, very common to be. עס דא פארשידענע מענטשן וואס מיינען באמת לשם שמים און זיי טרעפן שאלות שערוריות וואס קענען אויפקומען, איז אפאר יאר צוריק האט איינער געוואלט אויפקומען, היינט קומט אן אסאך מעהל פון ארץ ישראל, especially organic מעהל קומט אסאך פון ארץ ישראל, so אויב מען מאכט פון דעם א טייג, ס'איז חלות ארץ ישראל, אויב אזוי עס פרעגן א איינער וועט פרעגן א שאלה און ער וועט מיינען אז ס'איז חלות חוץ לארץ, איז אפשר חלה דאורייתא און מען קען צוקומען צו א מכשול, אבער די אמת איז ס'איז א עם הארצות ווייל ס'איז נישט ריכטיג, even though לגבי תרומות און מעשרות איז תלוי פון ווי קומט די פירות, טאמער א פרוכט קומט פון ארץ ישראל אפילו די עסט עס אין חוץ לארץ, איז נאך אלץ דא דיני פירות, דיני תרומה און מעשרות גייט אן אפילו אין חוץ לארץ, ווייל ס'גייט נאך ווי די פירות קומט פון, חוץ די פירות, היות די פירות קומט פון ארץ ישראל איז דא דיני תרומות און מעשרות, אבער לגבי א טייג איז עס תלוי אין די פלאץ ווי מען באקט עס, נישט פון ווי ס'קומט, און ממילא האט זיך דין חלות חוץ לארץ אינגאנצן נישט קיין חילוק ווי ווי די מעהל קומט, די שאלה איז ווי מען האט עס געמאכט, אבער פארקערט גייט אויסקומען א חומרא אויך, אויב דו נעמסט מעהל פון אמעריקע און נעמסט עס קיין ארץ ישראל, ביסטו חייב מדאורייתא אין מצוות פון חלה. ס'איז נישטא קיין תירוץ ס'קומט פון ארץ ישראל ווייל ס'גייט נישט נאך די מקום הצמיחה, ס'ווענדט זיך ווי מ'באקט עס ווי מ'קנעט עס, דארט איז דא די שאלה וואס וועט זיין ווען מ'קנעט עס אין אמעריקע, you fry, you freeze it און מ'נעמט עס קיין ארץ ישראל, כ'ווייס נישט. דען איז מען מחייב חלה, אבער ס'ליגט, כ'ווייס נישט ווער ס'דארף עס טון, איז okay, מ'באקט עס דארטן. יא. געדענק נישט. Okay, געדענק דעם די גרויסע די גרויסע פייערס געדענק איך. אבער יא. משכיל הרב ששת. פרעגט מיר סוף סוף what's the whole שאלה? What's the problem? צונן צונן בצונן לי, ס'איז קאלטע זאכן, די פלייש וואס מ'ברענגט אראפ, די chicken וואס מ'ברענגט ארויף אויפן טיש מיט טשיז איז קאלטע זאכן. אפילו אויב ס'איז אסור מן התורה צו עסן צוזאמען, די איסור מן התורה איז נאר ווען ס'פלאקערט אוועק, ס'איז boiling hot. דעמאלטס איז די שאלה פון בישול מן התורה, און צו עסן קאלטערהייט איז נאר אסור מדרבנן, so אפילו לויט ר' יוסף אז בשר עוף לאמיר זאגן בחלב איז א שאלה פון דאורייתא איז נאך אלץ א גזירה לגזירה, ווייל איך אסר ארויפצוברענגען אטע עסן, די עסן אליינס איז א דין דרבנן, מה כל הרעש? און א עבירה, גזירה שמא יעלה באלפס רותח, כ'האב מורא וועסט ארויפברענגען boiling chicken, איז יא א שאלה מן התורה. פרעגט די גמרא סוף סוף כלי שני, די pot אן די אויוון איז די כלי ראשון, און די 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 טאפ וואס מען serve ט מיט איז שוין א כלי שני, וכלי שני אינו מבשל, אלא גזירה שמא יעלה באלפס ראשון כ'האב מורא גייסט נעמען די pot און ארויס serve ן פון דארטן איז עס א פראבלעם, אבער למעשה לדידן האט מען גוזר געווען בשר עוף אפילו אויף אופן פון קאלטע chicken איז אויך א פראבלעם, so ממילא אויב ראובן וועט עסן turkey roll אויף איין זייט און די צווייטע גייט טרינקען א קאווע טאמעס אויף איין טיש איז עס א פראבלעם, מען האט גוזר געווען, ס'קען זיין אסאך מאל, וואס? Make separation. So אסאך מאל קען א טאטע אהיימקומען שפעט ביינאכט, מ'גרייט אים צו supper אויף איין זייט און די קינדער'ס מילך פון cereal ליגט נאך אויפן טיש, אן א סימן, אן א היכר would be a problem, מ'וועט זעהן די גמרא שפעטער ווען היכר ארבעט, וואסערע היכר ארבעט, וואס מיינט א היכר, אז מיר זעהן אין די ווייטערע דפים אם ירצה השם. נאר די משנה האט אונז געלערנט מ'טאר נישט ארויפלייגן אויפן טיש chicken מיט טשיז. Actually ס'איז א מחלוקת בית שמאי און בית הלל. זאגט די הייליגע משנה, העוף עולה עם הגבינה על השולחן, chicken קען מען ארויפלייגן מיט טשיז אויפן טיש, not a problem, פארשטייט זיך אויף א אופן וואס גייט זיין היתר, א היתר'דיגע וועג צו עסן, אויב מ'גייט ערשט עסן די טשיז און נאכדעם די פלייש, אבער ס'מעג ליגן אויפן טיש, ואינו נאכל, מ'טאר עס נישט עסן צוזאמען, דברי בית שמאי, לכאורה בית שמאי האלטן אז chicken מיט טשיז איז נאר איסור דרבנן, ממילא האט מען נישט גוזר געווען אז מ'זאל עס נישט ארויפלייגן אויפן טיש ווייל דאס איז שוין א גזירה לגזירה. די בית הלל אומרים לא עולה ולא נאכל, ברענג עס נישט ארויף, מ'טאר עס נישט עסן, לויט די בית הלל לכאורה, זיי זענען די תמנה פון די פריערדיגע משנה, די שאלה איז אויב מ'האלט אז א עוף וועט זיין מיט טשיז איסור דאורייתא איסור דרבנן, איז דא די מחלוקת ר' יוסף און אביי, אבער לכאורה זענען זיי מחמיר און ממילא טאר מען עס נישט ארויפברענגען. אמר רבי יוסי, זאלסט וויסן זו מקולי בית שמאי מחומרי בית הלל, דאס איז פון די פלעצער ווי בית שמאי איז מיקל און בית הלל זענען מחמיר which usually איז פארקערט, און די גמרא גייט פרעגן וואס איז דען דא מחדש געווען, אוודאי איך זעה דאס פשוט אליינס, איך דארף דיך נישט האבן פאר דעם, עמער זעהן אין די גמרא. יעצט באיזה שולחן אמרו, ווען האט מען געזאגט אז מען טאר נישט ארויפלייגן פלייש מיט טשיז אויף איין טיש? בשולחן שאוכל עליו, דארט היות מען עסט, מען עסט ארום א טיש, אמאליגע צייטן געווען גאר קליינע טישן, ממילא ס'גייט זיך touch ן, ס'רירט זיך אריין, ער bumps into each other, כ'האב מורא ס'גייט זיין הייסע זאכן, by mistake גייסט אפילו נישט באמערקן ס'האט זיך גע touch ט, ס'גייט זיך איינזאפן, גייסט עס עסן וועט מען נכשל ווערן. אבער בשולחן שסודר עליו את התבשיל, די פלאץ ווי מען גרייט צו די עסן פאר מען גייט עס שיקן צו די טיש, buffet table ווי די waiters גרייטן צו, נותן זה בצד זה ואינו חושש, נישט קיין issue, ווייל דארט ווי מען איז נאר מסדר בין איך נישט אזוי באזארגט אז עס צוקומען נכשל צו ווערן, so מילא אויף א counter, לכאורה וואלט נישט געווען קיין פראבלעם צו לייגן chicken פלייש לעבן לעבן טשיז, אין א fridge wouldn't be a issue either, ווייל מען עסט עס נישט, די פראבלעם איז ווען מען עסט עס, אבער קען זיין ביי א counter ווי מען גרייט צו recipes, ווי מען קאכט און מען איז busy, מען גייט פון איינס צום צווייטן, בפרט טאמער ס'דא גוי'אישע ארבעטארעס. קען זיין מ'דארף יא מחמיר זיין. so אין ספר נתיבות ההלכה ברענגט ער אז ס'איז געווען א איד א עס האט גע own ט א nursing home, פאר די nursing home owners דא איז וויכטיג זאלן וויסן די הלכות, און מ'האט געדארפט האבן א נייע שעף, איז האט ער אנגערופן אזא employment agency, איך ווייס וויאזוי הייסן די פלעצער, recruiter, thank you, איינער וואס האט געהאט אזא אידישע א אידישע קאמפאני, האט געהאט אזא קאמפאני וואס שטעלט צו ארבעט, דאס האט מען געזאגט ער זוכט א שעף, זאגט ער יא איך האב א גוטע קעכער, א גוי גראדע, אבער ער איז א ער האט אסאך experience, זאגט ער אים איך דארף האבן איינער וואס קען די הלכות, די אידישע הלכות, איך האב א אידישע clientele, בשר בחלב אזוי, זאגט ער יא, ער האט שוין געארבעט ביי אידישע פלעצער, ער איז זייער זייער גוט, פיין, זיי האבן געשריבן א contract, א test, temporarily קודם פאר 3 חדשים, און דער גוי האט אנגעהויבן ארבעטן, געווען זייער פיין עסן, אמת'דיג געשמאק. און at a certain point האט ער decided, לאמיך check ן, מ'רעדט וועגן nursing homes קומען פארשידענע מענטשן, על כל פנים, at a certain point האט דער בעל הבית decided איך דארף גיין check ן וואס וואס טוט זיך דארט, מ'דארף check ן די kitchen, ער קוקט אריין אזוי שטילערהייט, ער זעט נישט מער און ווייניגער, דער שעף לייגט אריין דארטן א גאנצע טאפ פון פלייש, און ער לייגט אריין א גאנצע פעקל פיטער. יא, א גאנצע טאפ פון chicken, און ער לייגט אריין א גאנצע פעקל פיטער. שפרינגט אריין און הייבט אן שרייען, וואס טוסטו? זאגט דער קעכער, what's the problem? Taste it, it's really tasty, I'm telling you it's good, trust me ס'איז גוט. דו ביסט משוגע געווארן? דו ווייסט נישט ס'איז אסור אויסצומישן פלייש מיט מילך? זאגט ער, איך ווייס, אוודאי מילך איז א פראבלעם, אבער פיטער? What's the problem מיט פיטער? מילך איז א פראבלעם. Now, דער בעל הבית איז מורא'דיג געווארן אויפגערעגט, פארשטייט זיך אויף די קעכער, אבער נאך מער אויפגערעגט אויף די recruiter. כ'האב דיר געבעטן קלאר א אידישע, איינער וואס קען די הלכות, האסט מיר געזאגט ער קען, איך האב מיך פארלאזט אויף דעם, און איך וויל נישט צאלן און איך וויל צוריק די געלט וואס איך האב דיר געגעבן פאר די recruitment. און דער broker זאגט, listen, ער איז נישט קיין פוסק דער מענטש, ער איז א גוי. האסט געוואוסט אז ער איז א גוי, מ'דארף האבן א משגיח, ער איז נישט קיין משגיח, דארף שטעלן א משגיח אויף דעם, ער ווייסט די basic הלכות אבער דו ביסט מחיוב ווייטער צו צאלן. זיי קומען צו א דין תורה צו רב זילבערשטיין, און ער האט גע'פסק'נט לטובת די recruiter און די גוי, ער איז נישט קיין משגיח, שטעלן א kitchen, א public kitchen אן א השגחה, you're prone to get into מכשולות, ס'גייט געשען. ער איז נישט שולדיג, קען זיין וואלסט געדארפט פארהערן די גוי, איך ווייס נישט וואס, אבער אן א משגיח איז צו wrong fault. Kosher style, ס'דא אפיציעלע stores אין פרייע פלעצער. ער זאגט דא א מעשה שוין, איך האב געזאגט ער זאל אנקומען די ריכטיגע פלאץ. Kosher style, chicken איז kosher, יא. א כשר'ע פייגל. יא. ווייסט ווער נאך איז א גרויסע פראבלעם? די עלטערע אידן וואס האבן nurse aides. ס'איז א real real פראבלעם. איך האב געזען בעיני ראיתי נאנטע משפחה members וואס זענען נישט, נישט מעגליך אכטונג צו געבן אבער מענטשן לייגן אריין cameras פאר דעם, מ'קען דאך נישט זיצן און watch ן א גאנצן טאג, ס'איז נישט מעגליך אבער דארף זיין זייער lucky צו נישט נכשל צו ווערן מיט דעם. Okay, זאגט די גמרא, רבי יוסי זאגט אז מחלוקת בית שמאי און בית הלל אין די רישא, בית שמאי איז מתיר ארויפצולייגן, בית שמאי איז מתיר ארויפצולייגן עוף וגבינה אויפן טיש און בית הלל זאגן אז ס'איז אסור, בית שמאי זענען מיקל, בית הלל זענען מחמיר. פרעגט די גמרא היינו תנא קמא, האסט מיר גארנישט דא מחדש געווען, די ערשטע תנא אין די משנה האט געברענגט די מחלוקת, וואס זאגסטו מיך דא חידושים? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אכילה גופא איכא בינייהו, די חילוק וועט זיין טאמער מ'מעג עס עסן, דקאמר תנא קמא, תנא קמא האט געזאגט בהעלאה קמיפלגי אז די מחלוקת איז לגבי ארויפברענגען צווישן בית שמאי און בית הלל, אז בית שמאי האט געזאגט מ'מעג ארויפלייגן פלייש מיט מיט טשיז אויפן טיש און בית הלל האבן געזאגט דאס איז אסור, אבער באכילה לא פליגי יעדער איינער איז מודה אז עסן chicken מיט טשיז would be a problem, ואמר ליה רבי יוסי און אויף דעם איז רבי יוסי געקומען און זאגן ניין אכילה גופא די actual עסן איז מקולי בית שמאי מחומרי בית הלל, דאס הייסט אפילו אין די עסן אליינס האבן די בית שמאי מיקל געווען, ארויפלייגן איז יעדע איינער מודה, אבער אפילו עסן האבן בית שמאי מיקל געווען, ס'קען נישט זיין. פארוואס זאל מען טראכטן אז דאס איז א possibility, ווייל רבי יוסי האט נישט מסכים געווען צו די בפירוש צו די תנא קמא לגבי מחלוקת בית שמאי ובית הלל, ער האט געזאגט אז דאס דאס איז פון די קולא בית שמאי און בית הלל, קען זיין ער מיינט אפילו לאכילה, אז די מחלוקת וועט זיין באכילה אויכעט, און ער דינגט זיך מיט די תנא קמא, די תנא קמא האט נישט געזאגט אז אכילה איז מותר. לויט אפילו לויט די בית שמאי, די תנא קמא האט געזאגט אז ס'איז מותר ארויפצולייגן, אבער רבי יוסי וויל צולייגן אז אפילו עסן אויכעט, זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין, והתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת עדיות, רבי יוסי אומר ששה דברים מקולין בית שמאי ומחמירין בית הלל, רבי יוסי זאגט ס'דא זעקס זאכן וואס די בית שמאי זענען מיקל און די בית הלל זענען מחמיר, נאר גראדע איז דא סאך מער מחלוקת'ן וואס די בית שמאי זענען מיקל, נאר ס'דא די זעקס וואס רבי יוסי האט געזאגט און די חברים האבן נישט מסכים געווען צו אים, זיי האבן זיך געדינגען מיט אים, they didn't agree. וזו, די מחלוקת אחת מהן איז איינע פון די זעקס. וואס איז די מחלוקת? עוף עולה עם הגבינה, טאמער א עוף מעג מען ארויפברענגען מיט טשיז על השולחן, ואינו נאכל, מען טאר עס אבער נישט עסן, דברי בית שמאי. ובית הלל אומרים לא עולה ולא נאכל. זעסטו קלאר רבי יוסי אליינס זאגט די משנה אין עדיות exactly ווי די תנא קמא פון די משנה, אז יעדער איינער איז מודה אז מען טאר נישט עסן קיין פייגל מיט טשיז. אויב אזוי איז זיכער די ווען ער זאגט זו מיקולי מיינט לגבי ארויפברענגען, אויב אזוי איז עס א copy paste פון די תנא קמא, וואס האסטו דא מחדש געווען? אלא זאגט די גמרא הא קא משמע לן, די תנא פון די משנה וואס זאגט איבער אז דאס איז מדברי רבי יוסי, וויל זאגן מאן תנא קמא, ער לאזט דיך פשוט וויסן ווער איז די בעל המימרא פון די משנה, רבי יוסי איז רבי יוסי, אין other words, דער רבינו הקדוש צו ווער ס'האט מסדר געווען די משנה האט געוואלט זאגן, האט געזאגט א הלכה קודם, האט פארגעסן אז ס'איז רבי יוסי, נאכדעם איז ער צוריק, זאלסט וויסן די משנה וואס איך האב געזאגט איז מדברי רבי יוסי. וואס איז די חשיבות פון דברי רבי פון נאכזאגן פון א נאמען? ווייל אונז ווייס מיר, כל האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, שנאמר ווי זעהט מען די יסוד? שטייט ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, זי האט געדרוקט ער זאל האבן קרעדיט פאר מרדכי, ער זאל געבן קרעדיט פאר מרדכי, און דורך דעם איז ארויסגעקומען די גאנצע נס, המן איז געגאנגען ער גייט באלוינען דעם וואס האט געטון די special זאך פאר די קעניג, מען האט געגעבן קרעדיט פאר מרדכי. זעהן מיר די גאנצע נפילה, די גאנצע מפלה פון המן האט זיך אנגעהויבן דורך דעם וואס מען האט געקרעדיט מרדכי, דורך דעם איז געקומען די גאנצע גאולה, און ס'איז צוגעקומען צו דעם. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט, ער האט נישט געזאגט קיין נאמען, so I don't exactly know וואס ער זאגט מביא דבר בשם אומרו, אבער ער זאגט אז מביא גאולה לעולם איז בגימטריא two seventy four, exactly אזוי ווי מרדכי. שיינע רמז, אבער עס איז בגימטריא exact פון מרדכי, אבער ער האט נישט געזאגט פון וועמען. so דער באבובער רב זכרונו לברכה רבי נפתלי פלעגט געבן חומש רשי שיעורים. ער האט נישט געזאגט אסאך מאל קיין נעמען, נאר פלעגט ער זאגן יעדע שטיק צייט פלעגט ער מאכן די הקדמה, איך זאג גארנישט אליינס, אלעס וואס איך זאג שטייט אין ספרים הקדושים, נאר איך געדענק נישט פון וועלכע, אבער זאלסט וויסן אז אלעס שטייט ס'איז גארנישט מיינס, ס'איז א שטיקל א blend. אבער לקיים דבר בשם אומרו, רבי דוד שמואל האט געזאגט בשם די מתיבתא גמרא, בשם די דובנער מגיד, יא, מיר גייען דא זיין careful, די reason וואס אזוי חשוב פון אים, פארוואס טאקע איז א מביא דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, זאגט ער, יעדער איינער ווייסט לב יודע מרת נפשו, we're not perfect, we're far from perfect, אונז האבן plenty עבירות, און די תירוץ וואס מען זאגט איז, אזוי ווי חזל זאגן אונז רצוננו לעשות רצונך, אונז וויל מיר טון די ריכטיגע זאך, און מי מעכב שאור שבעיסה וואס זאל מען טון אונז האבן א יצר הרע, ער האקט אין קאפ און דאס איז אונזער פראבלעם, אבער מען קען נאר נוצן די תירוץ ווען דו טוסט א גוטע זאך, דו זאגסט א גוטע זאך, א גוטע חידוש, נעמסטו נישט קיין קרעדיט פון איינעם אנדערש, יא ס'הייסט plagiarism? Plagiarism? Plagiarism. So נאר דו זאגסט עס בשם דעם מענטש, בשם ר' דוד שמואל, צו whatever ס'איז, ער זאגט א גוטע זאך, זאגסט עס פון וועם ס'איז, אפילו ווען ס'איז א גוט ווארט, דו ווילסט נעמען די קרעדיט, טאמער דו נעמסט קרעדיט כאילו ס'איז דיינס, דעמאלס קענסטו נישט האבן די תירוץ אז ס'איז נישט, ס'קען נישט, ביי politics ארבעט אזוי, טראמפ זאגט אלע שלעכטע זאכן איז אלס ביידענס fault, די stock market אבער now it's record high, דאס איז שוין זיין קרעדיט, דו קענסט נישט זאגן שלעכטס איז אלס פון פריער, און די גוטס איז פאר דיר, it doesn't work like that. So דאס איז האומר דבר בשם אומרו, אויב אזוי עסטו האבן א תירוץ אויף דיינע עבירות, און ממילא עסטו ברענגען גאולה לעולם. זאגט אויף דעם די שר שלום פון בעלז זכותו יגן עלינו, די וואך אין די פרשה שטייט אין פסוק והגיד לך ושמעת ודרשת היטב והנה אמת נכון הדבר נעשתה התועבה הזאת בישראל. זאגט די שר שלום והגיד לך, זאגסט איבער א שיינע דבר תורה, ושמעת, ס'געפעלט דיך, דו דערהערסט עס, ס'איז מצא חן בעיניך, ודרשת היטב, דו שטעלסט זיך אוועק, דו געבסט א דרשה כאילו ס'איז דיינס, even though ס'איז אמת נכון הדבר, ס'איז טאקע א שיינע דבר תורה, אבער עם כל זאת, נעשתה התועבה הזאת בישראל, ס'איז א גרויסע עוולה, און צו נעמען יענעמ'ס ווערטער און זאגן אויף דיין נאמען, לא, מ'טאר דאס נישט טון, ס'איז נישט ריכטיג צו טון, און דו פארפאסט די מביא גאולה לעולם. דא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא. אגרא, די נאמען פון א חכם, חמיה דרבי אבא, איז געווען דער שווער פון רבי אבא, עוף וגבינה נאכלין באפיקורן, ער האט געזאגט אז מען קען עסן chicken מיט טשיז באפיקורן הפקר'דיגערהייט אן זיין specially careful. און וואס איז די וועג ווי אזוי ס'איז די וועג ווי אזוי ס'איז מותר אז מ'מעג עס טון? הוא תנא לה, ער האט געלערנט די ברייתא אזוי ווי ער האט עס מקבל געווען פון זיינע רעביס, ווער? אגרא האט עס געהערט אזוי ווי ער האט עס געהערט פון זיינע רעביס, והוא אמר לה און ער האט עס מסביר געווען בלא נטילת ידיים אז מ'דארף נישט וואשן די הענט צווישן chicken און טשיז, ובלא קינוח הפה, מען דארף אפילו נישט אפוואשן די הענט צו זען טאמער עס איז נישט געווארן צוגעקלעבט, לכאורה האט מען געגעסן ערשט די טשיז און נאכדעם וויל מען עסן פלייש און נאכדעם וויל מען עסן chicken. מה שאין כן אויב געגעסן פלייש פון א בהמה, דעמאלס מוז מען וואשן די הענט, מען מוז וואשן די מויל און צווישן אזוי ווי די גמרא וועט זאגן באלד. נאר רב יצחק בריה דרב משרשיא איקלע לבי רב אשי, רב יצחק דער זון פון רב משרשיא איז אנגעקומען צו רב אשי, אייתי ליה גבינה האט ער ארויפגעברענגט דארטן טשיז ואכל און ער האט עס געגעסן. אייתי ליה בישרא האט מען געברענגט steak, בשר בהמה, ואכל און ער האט עס אויך געגעסן, ולא משי ידיה האט נישט געוואשן די הענט אינצווישן, ער האט זיך ער האט געגעסן אביסל עפעס לקינוח הפה, לאמיר זאגן ער האט געגעסן א שטיקעלע חלה אינצווישן, אבער ער האט נישט געוואשן די הענט. אמרי ליה האבן זיי אים געזאגט והא תנא אגרא חמיא דרבי אבא עוף וגבינה נאכלין באפיקורן, זעהן מיר פון דעם עוף וגבינה and chicken איז נישט קיין פראבלעם, אבער בשר וגבינה לא, אבער ווען סקומט צו פלייש בקר בהמה, בשר בהמה לכאורה איז יא א פראבלעם, אמר להו האט ער געזאגט, הני מילי ווען האט אגרא געזאגט אז נאר chicken איז קען מען מיקל זיין בליליא, ביינאכט ווען מ'קען נישט זעהן טאמער ס'איז עפעס דא אויף די הענט, דארף מען זיך וואשן ביי בשר בהמה אלץ א חשש, אבל ביממא טאמער ס'איז לעכטיג און איך קען זעהן הא חזינא, איך זעה דאך אז ס'איז clean, אויב אזוי פארדעם דארף איך נישט וואשן, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.